ジャンボ、ヒデです。アフリカで決して言ってはいけない日本語があるので、アフリカ人と話すときや、これから旅行で行く方、マジで気をつけてください。ちなみに、あの地名です。事実なのか、トニーに聞いてみました。うなじは、わジャパニー、ラジマ、they never say Japanese country name。うなじは、熊本。So Japan has country name Kumamoto. Fujui? Najua. Lakini kwa Kiswahili kenye unasema inamaanisha tofauti. Inamaanisha tofauti kabisa. そうなんです。実は熊本という言葉はスワヒリ語でとんでもない下ネタになってしまうんです。熊は女性器を意味する言葉で、元は熱いという意味。なので、熊本は女性器が熱くなっているというとんでもない意味になってしまうんです。If Japanese people say I'm from 熊本 is problem for Kenya? Yes. Really? Oh. ありがとう、トニー。変なこと聞いてごめんね。でも、本当に NG なのか、実験。高田里千馬、熊本。But Japanese serious because it's a very normal. So many people say I'm from Kumamoto. Kwa mfano, tane na mwanadada, mamchana. Ndiye hivyo atakimbia. Nikisema Kumamoto kwa mshana anakasirika, atakasirika. Na kwa mwanaume.熊本出身の方はくれぐれもお気をつけください。出身を聞かれたら九州と答えましょう。ちなみに女性が男性に言うと誘ってる意味になってしまい、男性が女性に言うとただのド変態になってしまいます。僕の友達も知らずに言ってしまい、白い目で見られた経験がありました。最後に日本が大好きなトニーに日本語について質問してみました。同じはジャパニーズ、サムジャパニーズ、サムジャパニーズ、カマ、こんばんは、おお、ありがとう、おはようございます、名前はトニーです。にきどうごきよさな。うん、遠い遠いケニアで日本語を勉強しているなんてなんか嬉しいですね。アサンテサーナ、夢はいつか日本に行きたいと語るトニーに質問などありましたら次回インタビューの際に聞きますので、ぜひコメント欄にお願いします。以上、絶対に言ってはいけない日本語調査でした。面白かったら高評価、チャンネル登録よろしくお願いします。ではトゥタオナーナー。